Православи тӗнне тытакансем Кӑшарни уявне хатӗрленеҫҫӗ. Христос Турра ӗненекенсемшӗн вӑл чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри шутланать. Ҫапла авалхи йӑлапа килӗшӳллӗн ҫак кун халӑх таса ҫӑлкуҫсенче е кӳлӗсенче вакӑсем касса шыва кӗрсе тасалать. Вӗсене еплерех хатӗрлени Татьяна Раевская корреспондент пӗлет. Шупашкарта та ытти вырӑнсенчи пекех ваксене хатӗрлес ӗҫ вӗҫленнӗпе пӗрех. Яланхилле хулара вӗсем пурӗ 4 ҫӗрте пулӗҫ. Тӗп вак Атӑлта арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче. Шыва кӗмелли вырӑнсене хӑтлӑлатса ҫитернӗ. Йывӑҫ пусма, карлӑк вырнаҫтарнӑ. Хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем хатӗрленӗ. Ӑшӑ тытакан ҫивиттисем те пулӗҫ. Кашни ҫул ӗнтӗ пирӗн республикипе 25 000, 30 000 ҫын шыва кӗнӗ. Кашни муниципаллӑ районсемпе эпир ҫак Кӑшарни каҫӗнче кӑҫти шывра шыва кӗрекен вырӑнсене паллӑ туса хунӑ. 134 вырӑнта кӑҫал шыва кӗмелли вырӑн паллӑ тунӑ. Инкек-синкек сиксе тухас пулсассӑн пирӗн ятарлӑ дежурнӑй смена пулать. Ҫак сменӑсем хӑть кирек районта ҫитсе пулӑшу пама ҫынсене пултараҫҫӗ. Татьяна Шестакова шӳтлесе хӗллехи вӑхӑтра ниепле те шыва кӗме пӑрахаймастӑп тет. 80 теҫеткерен иртнӗ тесе ун пирки пӗрре те калаймӑн. 40 ҫула яхӑн вӑл пӑрлӑ шывра чӳхенет. Ыттисене те ҫак ырӑ йӑлапа туслашма сӗнет. Ҫӑлав службинче тӑрӑшакансем уяв инкеке ан куҫтӑр тесе Кӑшарнире шыва кӗрекен хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине аса илтереҫҫӗ. Вакка ятарласа ҫирӗплетнӗ хӑрушсӑр вырӑнта кӑна чӑмма юрать. Шыва кӗриччен малтан хусканусем туса кӗлеткене лайӑх ӑшӑтмалла. 3 хутчен чӑмса илсен ҫитет. Шывра пӗр минутран ытла пулма сӗнмеҫҫӗ специалистсем. Тухсан ҫийӗнчех типӗ алшӑллипе шӑлӑнса ӑшӑ тумтир тӑхӑнмалла. Вӗри чей ӗҫни те хӑвӑртрах ӑшӑнма пулӑшать. Киле мӗнле ҫитмелле тесе пӑшӑрханмалла мар. 7-мӗшпе 22-мӗш автобуссем кашни ҫур сехетре ҫурҫӗр иртни иккӗчченех ҫӳрӗҫ. Вакка кӗме хӑюлӑх ҫитерейменнисем вара сӑваплӑ шывпа пит-куҫа йӗпетсе илме пултараҫҫӗ. Ӗненӳпе килӗшӳллӗн Кӑшарни шывӗ чир-чӗртен сыхлать, ҫулталӑкӗпех вӑй-хӑват хушать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.